Bayap song, ani channel ni bakhaktui Jomatia versus Riyang controversy wnglaimano tui ang bo kisa sanani mujongkha. Norok ani kokno eba ani point no kisa khalogui norok khnawi naidi bahai ke o problem no chung solution ruwi mannai. Tabuk Riyang bai Jomatia ni bising kok banglaimung eba controversy achaimani kok yaphang to norok jotono sawi mano. Thangnai sal kisa sikango khorok nui Riyang bwrui je khorok chi Jomatia chelarok bai rap khlaijakmani kokno tui no o controversy achaimani eba sokpaimani. O controversy no tui kwbangma channel ni jani opinion tui kok salaimani tei walailaimani video rok nang nai naikha jotono jani chajakma tui no salaikha. Khoroksa video snamkhe tei khoroksa reply roi video snamlaikha. Okay, baksa nangmani kokrok no sakang nukha. Phiabang sanamo chungmani kok hwnkhe hai o controversy ni main reason tamo ongui Thik no abo rap khlaijakmani bisingti o kok banglaimung achaio phia tei kaisa huijak reason abo tamo abongkha chung misunderstand khlaimani bahaike misunderstand himanle tabuk oro rap khlainai bwrwi rok khe je Riyang simi wngwi thangka tei rap khlainai chelarok hwnkhe Jomatia simi wngwi thangka o jagao no je Jomatia bai Riyang ni kok achai phaikha oro no Riyang rok bo phatcha khlai borok jolijagwi thangka tei abo hai khlai no borok wansugui nakha Jomatia rok chini Riyang bwrwi no borok kaisa plan khlai miliwui rap khlailaika hinai phiaba abo kaisa misunderstand eba bujimani juda hinai ang sanani mochongo bahaike hinmani le chung kaisa Jomatia wngwi bini dol eba bini palrok Jomatia mangno kwbang kok wngnai akok chung bujiwi nathai tei kaisa jodi no chung Deborma hwnkhe Deborma mangno bini dol bo kwbang wngwi thangnai Romdi ani dol ni bisingo ani contact o sinijak kwbangma no tongo Riyang Jomatia Koloi Murasing akorok bebang no tongnai phiaba tumungno ang kaisasuk jaga thangnani hingkangkai kaisasuk samung khlainani hingkai ang sabono kwbang kok ringnai sabo bisi ani gandar kokni borok hingkangkai abo Deborma mangno ani dol bangkoknai tamni hingkang Deborma tamni hingkang Deborma tei Deborma kamio tongmani bagui Deborma mangno ani logi bo kwbang kok wngnai ang borok no mankoknai omo hai wngwi thango abo haike no wngwi mankhana je abo patimung bo norok bo ani kokno wansugui naidi tumung nung khoroksa Riyang wngwi jesa jaga ophon thangka jesapano khlaikha nung abro sabono bisi ringkuknai sabonini samo phaikuknai sabonini dol kwbang wngkuknai abongkha nung Riyang wngwi tongkhe nini Riyang mangno nini dol kwbang kok wngnai nung kok salaimani tonglaimani chalaimani Debormani bagui Deborma mangno bini dol kwbang nai abo haike no o Jomatia je wrong number bai khlai tatal hamjakma kok sa rap khlaina Jomatia bini dol rok bo abo haike no Jomatia mangno wngkhanai nei abo haike no wngkhanai nang kha khlaio hwnkhe abo hai sitra samung khlainai rok borok to logi sanjake borok jotono gosilaikha abo haike no borok Riyang bwrwi khorok nei no o Riyang bwrwi khorok nei no borok rap khlailaikha abo hai sitra samung khlainai rok borok mankha hwnkhe bini Jomatia bwrwi no phano amo haike rap khlainai chung abo saimano aboni bagui obo kaisa misunderstand si oro Jomatia bai Riyang khlai je khagui amo hai khaglaimani abo hai belakeno chaya rapist hingkangkhe bo rapist no bo rap khlainai no Deborma phano rapist wngwi mano tei a rap khlainai no simino chung chaya hinui ma nainai bono simino chung chaya ma hinai phia joto oro rap khlainai hinui joto Jomatia no chung chaya hinui hinmani obo kaisa chini misunderstand wngmani tabuk tei kaisa reason no chung thanglainai rapist mane rapist no abo joto Riyang rok no o kongno bujiya atui buya khoroksa khoroknoi Riyang YouTube o chung nukha borok YouTube khlainai rok thik no jat no tisawi borok thamchi kajagui kokrok no saka video khlaikha ang abo bo video rok bo koyekta ang nukha phia kaisa video o ang nukha Riyang bai Jomatia baksake miliwi o controversy no mwathaknani kok salaimani aboni bagui ang joto Riyang rok no bo jat khagui kok sao hinui manya Jomatia ni bisingo bo khoroksa takhok bo haino haibo jolijagui Riyang jat no tisawi kutukmani video ang nukphika phia o khoroksa takhokni bagui joto Jomatia no bo ang hamya hinui manya Jomatia bo joto no hamya wngwi thangya Riyang bo joto no hamya wngwi thangya hamyale bo hamya no tong abo hai aboni bagui no ani kok hwnkhe omo hai je jat khagui kok sanai borokle bo jat khagui no kok sawi tongnai tamni hingkangkhe bini wansukmani se juda bini misunderstand wngwi tongo aro bo chung joto jat no tisawi reply rithai kwrwi norokni Riyang tamni bagui omo haike kok sa omo haike chung satai kwrwi tei rapist le rapist no aro bo chung jat no tisawi kok satai kwrwi norokni Jomatia Deborma omo haike kok satai kwrwi
Pia a misunderstand engei joliwi tongnai rokno ang sanani muchungo naidi cheng jotono tipra sachi chini dialect simi cheng pherlaio aboni bagino cheng jat khagei walai thai korei jat khagei walai tongkhangke cheng thanjangei manglak cheng thanja engei manya chini dopha tebo buini slai tolao klai thangnai pia mistake joto borokno khlaio ang abo gosio angbo khlaio tamo khai cheng chini mistake no ma bujinai abo haike cheng chini misunderstand no bo nugui mannai jepro cheng chini misunderstand ungman no cheng nugui mano apro no o controversy ungman bo thagei painai deborma simi khlaibo cheng dopha kaisa ba dopha ragei manya riang simi khlaibo cheng dopha ragei manya joma tia simi khlaibo cheng dopha ragei manya halam simi khlaibo cheng dopha ragei manya koloi simi khlaibo cheng dopha ragei manya murasing simi ingebo cheng dopha ragei manya thansa tongkhangke cheng dopha ragei mannai khaklai norok ani point no buji khanai hakyang tai kok bang salia asuk nongthun cheng tiprasa thanjangnani nango thanjang kaisi cheng tebo krak ngnai norok jotono kaham korong tongdi te o video no share khlai di hambai।